Sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka na Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. O yau o Mika Qalobula. E, sa ma turaga tani qo, e? E, qo de Misi Kakaya. Keitou vakabula tani ena yakavi vinaka nikua. Right. Sega ni tiko rawa mai Keli Radua, ena vuku ni nona veiqaravi tiko ena sotasota levu ni Fiji Bitter Marist Sevens, vakayacori tiko qori ena rarama i Laucala. O na tua. Ko tukuna, qai lai tomani rawa taciqu, o ena yakavi vinaka nikua, sa vakabula tani. Vakabula tale tu ga na veitimi eso era vakaitavi tiko ena sotasota levu ni Marist Sevens, ena tolu na siga nikua, mataka, kei na siga Vakarauwai. E, vakabula tale tu ga vei kemudou kece sara na matatimi ni Village Boys. Matatimi ni under 21 ni Village Boys. Right. Vakabula tale vei kemudou kece sara kei nomudou coach. O Male, vinaka vakalevu sara na dau sema tale tu ga mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira kece sara na marama tina. So ra vakayakavi tu na gauna qo, so sa qai vakasamataki tu beka, sa sabu tu beka na kakana dina. Se sa vakarau tu beka na ti. Waraki tu ga qo me buta mai na bani. Se cava ga iko dau vakayakavi na bogi nikua. Io. Marautaki tu vei kemuni na wekada. Vakabauta tale ga vei ira na gone. Era marautaka tu rau na sega ni nodra vakacagicagi. Sega ni vakacagicagi. Io. Ena nodra maroroi ena vu ni draki tu qo, me ra marautaka tu ga i vale. Vakanuinui vinaka vei kemuni. O iko nomu tukuni tiko na bani, iko dau gunu tiko bani. Iko kila? Sega, au taroga, iko dau gunu tiko bani, iko dau gunu tiko bani, ni vei na part ni bani cava iko dau kania i liu? Na kena ira. Na botolo? Io, baleta via qesaqesa toka. Via qesaqesa. Ko i cake, io, qai dau vakamalua tu baleta me vakamuiri. Vakabata, vakabata. Sega ni vakabata. Oi. Sega ni vakabata i cake. Baleta ni o koya dau vakabata ga na ra. Vakasuka, na lomadonu dau vakabata. Sa dina. Vakasuka. Na suka, io, baleta dau boro i cake, koya dau. E, vakasamataka. Vakasamataka ni da se gone. Dua na ka na dau via kania ko na ka botona ya, e? Malumu vinaka o koya. Au nanuma ni kemudrau dau kana. Sega, ni ko tukuna tiko vei keitou na mataka lailai. Ni ko gunu tiko bani mai na mataka lailai. Au na nomu tukuna tale qori, vakasamataka, samataka James mada. Se na tiki ni bani cava e dau kania o koya i liu. Na boto ni bani. E totoka vakaoti na nomuni taro, Mikaele. Sa marau na kena qori. Ia, qori ni vinaka tale, e so ra sema tu mai qo i valagi qo mai Chichester, mai UK. Dua na matasawa qo na dau corovia tu kina, na vakabula tiko yani vei Tovata, Mister and Missus Delaila Keba. O cei nomu Tovata? Veivotai tiko yani Tex Vunicagi. Ia. Ena yakavi bogi nikua. Bula vinaka vei kemudou na sema tiko mai qori, vua na turaga na Uluimalaidua. O Maikali. Uluimalaidua. Qo tutua mai. Turaga Uluimalaidua, sa loloma tu yani vei kemudou taucoko na Dredre Ga Mo Cegu. Na cava kena ibalebale ya? Rogoca, qai tukuna vei Maikeli, o Buto, o Ouch Mama, me, o koya sa vakarautaka tiko e dua na tikina me nona. E cava na luve ni Kalou? Me, sa tukuna mai qo, me yacana vou o Buto, o baleta o Driloa, ni sa rui rarama. Ia, ena veinanumi mai vei Jody. Kena ibalebale sa veisautaka tiko. Turaga ni Kadavu, Kadavu, o turaga ni Kadavu, e? Cola vinaka, keitou vakabula tale qo i Central Coast, Australia, Tomasi Solevu mai Bua, Setareki mai Macuata, Timoci mai Ra kei Epi Batirerega mai Namatakula mai Nadroga, Mucu cola vinaka, na veinanumi nei Epi Batirerega ena bogi edaidai. E, vakabula tu ga vei Aleposo. Io. Aleposo, dau sema tiko mai Tamesworth, mai New South Wales. Oi, dou bula vinaka. Mai Australia. Dou bula. Bula vinaka Aleposo, kei ratou nomu mate lawalawa. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Gunu tiko cava na mataka lailai? Ke qai katolu na nomu taro qo, Mikaele, sa raica na wani qita qo, na wani qita qo. Sega, au vinakata mo vakamacalataka sara mada vakavinaka. E? Io. O cei vavibani? Nanoa, o moce mai vei? Se cava dou qarava ni oti na job, Nanoa? Suka ga na, keirau suka na bogi. Bogi, keirau suka bogi ko vata kei taciqu. Io. Sa keirau suka vaka sara tu e vale, keirau vodo a voki tu na lori. Io. Vakaraica tu na levu ni vanua e vakele tu kina na waluvu. Vanua ratou yasayasa qo, e levu na uca na drain. Ko na kana, yaga mada na qaravi ira na luveda. Na vu ni luvu tiko na gauna qo, ni levu na ivakata, levu na isala ni wai era tau, e block, e? Io. So na benu kaya me dau vagalalataki vinaka, me ra ni drodro tu ga na wai. Right. Kevaka na tau, ena suka lesu mai, ka vakavuna tiko na luvu. Kevaka mo raica na luvu mai na usori ucu ni sa na dua. E, na luvu sara ga va na wai ni uca. Io. Wai ni uca. Sa dina. Io. Se me luvu tale na wai ni cava? Sega, sega ni luvu va na wai ni, na wai levu. Wai levu, io. Na Rewa River, e? E luvu o koya va na wai ni uca, na kena ibalebale ni block, block na salasala ni wai, e? Io. Io, kila vinaka, na dau cakacaka tu li va na ka ni FRA. Qori. Ia, vakanuinui vinaka tu yani vei keda, yaga mera maroroi tale tiko ga ira na luveda. Ia. Vakabibi ena vuku ni draki suasua, dodonu me saqa na medawai. Donu vinaka, vakabauta ira na medawai, baleta ni o ira tale ga na gone, dua na kena qo, kevaka o na sega ni qarauna, ra vakavuna vei ira na mulo ni kete, right, mosi ni kete, baleta ni ra gunuva na wai duka. Donu vinaka. Vakanuinui vinaka vei kemuni na marama tina, na vu ni draki qo. Right. So ra tekivu yavala tu na gauna vaka sa mai, sa nodra vuli na luvequ. Rogoca, na vuli nikua sa mai cava, right, sega ni vakayacori na vuli. Io, donu vinaka. Kina na qito levu ni Marist Sevens, right, ena drau bau vakawa mai noqu kotikoti. Sotia, koya au vakaraica tiko yani. Na gauna iko koti kina mai qori, qai laurai vinaka sara dua na somuna. Yaco mai qori na babaqa. Sa au raici na kotikoti vei taciqu. Io. Sa bau toka. Io. Ia, au qai, na ka ga au druka kina. Io. Ni a sega ni digitaki. Se pikitaki na ovisa ena gauna ya. Ni leka. Mai cava na noa, na vakacabisega, keirau gole sobu kea tu Kurumudu, lai Katalau. Oti na Katalau sa vani vaqo vei au kerekere meu kauti mada. Au kauti sara vei dua na cauravou, Bill Mata. Oi. Cauravou ni Ra, bula vinaka Uraga Auvu. Au vaqara yani na vanua meu lai kauti kina, sa ra yali o ira na ilawalawa cauravou ra dau tu kina. Oi. Ko sa toki Metropole. Sa dina. Ena vanua ya sa base tu kina na vanua ni veikoti ko ra dau veikoti tu e Yatulau. Me Moniti qo. Kalougata ni keirau sota dua na noa. Moni koti sa tukuna o koya, au Moniti au sa na toki tale ga e Metropole. Sa dina. Levu vei ira na wekada ra vakataroga tu na vanua ni koti, au vakavinavinaka vakalevu vei Bill Mata. Tarogi au o koya, koti vakacava, au vaqo na qavokavoka qori. Au raica, ganiti koya me cava. Tea vakaraica tu vakabalavu, au vaqo vei koya, army cut. Sa dina. Army cut. Army cut. Sa dina. Zero half one. Ui. Zero half one. Zero half one. Oti ya mani mai koti, vakavinavinaka vakalevu vei Bill Mata. Kei kemuni ke sara na dau veikoti. Kila, dua na tamani tavi levu na neimami domoni o kemuni. Io. Io. Na totoka ni keimami rairai. Sa sega ni domoni tiko tamai au. Ko na nona vatubukumi tiko, vatubulu tiko. Wawa mada. Sa sega ni domoni tiko. Boroko na sa no bua. Io, io, io. Koti vavinaka. Boroko na sa no bua. Ni vosa tiko. Io. Koti vavinaka. Na gone koti ga kina ko na no. Na lesu mai qo lori sara ga na wind duster. Rogoca, rogoca. Wind duster, qori loma. Ni yali, ni yali o Waikete. Io. O iko rokovi Wainunu. Io. Ni sa na oti ya o keirau na Wainunu vata na Waikete. Io. Dou qai nanumi Waicala. Dou na cegu lekaleka na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka, vakadrodroi yani na vakabula vei kemuni na wekada sa qai dola walesi mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Vakabauta ni levu sara na wekada era dau namaka na porokaramu qo. Dina mada ga ni vakilai tu na rorogo ni miri ni uca. Oi. Ena dela ni kava. Io. O saga me curu na speaker qori ena qara ni daligamu. Alright. Mo bau rogoca tu kina na voqa ni veitalanoa ni Dredre Ga Mo Cegu. Dina sara. I, kemuni na veiwekani, tou vakabula mada vei iratou na timi ni graphics. Se bula. Io, o ratou mai na Jacks qo. Io, dou bula, dou bula. O ratou sarasara tu mai na veiyakavi na porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu. O Bulou, o Sireli, qo qai ni Droini. Wow. O Rupeni, o Muhammad, na gone ni Vodolevu, o Dogo mai Dogotuki, vata kei William. Eratou sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. O Petero Mataitoga and family, Joeli Naikelekele mai Tidworth mai England. Oile. Au na vakabula tiko yani vei Nate kei na nomu vuvale. Dou bula. Vinaka vakalevu sara na dou sarasara tu mai. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Marama qo Nate, io, gole mai na koro, ko ni se kalele mai. Dou tukuna o koya, au dau vinakata tu me watch qo e dua na sotia. Sa dina. Qo sa watch sara tu e dua na sotia British Army mai England. Nate, bula vinaka. Bula vinaka. Ia, na tatadra. Io. E? Lako vata tu na kena masu. Io. Io, o taciqu. Io. Au kila vinaka na nona vakawati. Koya, e a vakavuna na nona sega ni gole tini yavu i Australia. Sa qori na bata qori sa tiko na solisoli. Wawa. E? Na gauna rau a veivosaki kina o rau. O koya qai vakadara na ilakolako ya. Raici rau qo, rau sa turu. E cava o iko a vuni tiko boto ni loga? Ni tini yavu na gauna ya. O koya sa tuku oti tu na nona visa. Mo vaqoritaki nomu na itavi. Me laki vuli Australia. E? Qai tukuna o, qai rogoca na qaqa ni vosa ni Dam Smith ni au. Io. Kevaka o sa na lako qori Australia, o se bera ni kele. Io. O ni o se bera ni kele. Sa vuce. E, o sa na raici ena Facebook. Io. E, niu sa qiqi. Ia. Ena tuku, oi. Au rogoca na vatukutuku ni turaga. Na veitalanoa qori, na qai dina kina na tou slogan. Io. E kamica qai kati. Qo na ka dina. E sa dina. Sega, au talanoataki na tei, gone levu mai na koro ya. Gone levu. Koya dau diva toka koya me watina e dua na sotia. Io. Io, me sotia cava ga. Na gauna cava na qai vosoti iko kina na Kalou na levu ni nomu lasulasu. Iko sa qai watina toka koya e dua na turaga. Io. Turaga iTaukei. E British Army. Au qai vakasamataka na mata ni nodrau a veitalanoa kei Tiniyavu. O Tiniyavu sa tu na nona pepa na ka kece, sa tu kina na nona visa me laki vuli Australia. Sega. Vuli torocake ena vuku ni kila ka vuku nodratou na marama naita me keda me kauta kina. Ke dua na vanua vinaka sa tu kina na gauna qo. Io. Sega, kevaka e dua na gone yalewa. Io. Me qai vaqori. Gone yalewa. Me qai vaqori, rogoca. Io. Me vaqori, kena ibalebale e lasu. E lasu veitalanoa qori. Sega. Au sega vakadua ni vakabauta na veitalanoa qori ni o taciqu e vakavuna na sega ni lako tini yavu. Kevaka e dua na gone yalewa. Io. Kevaka sa dodomo, na levu ni dodomo mada ga. Io. E biuta kina tamana kei na tinana. Io. E muria na watina. Sega. Kena ibalebale, na levu ni dodomo, na levu ni dodomo ni tini yavu. E biuta kina o koya na lako Australia. Io. Na nona vinakata ga me tu kei taciqu. Ni sa dre gati dua na dalo ena dredre me tu vakadua ena. E tau ganagana rega. Kena ivakadinadina ga qo, na kena ivakadinadina ga qo. Eratou tu na veitinani mai Navua, biubiu mai Dakuinuku sa lai Navua. Sega, au kainaka. Rogoca, rogoca. Au kainaka. Io. Baleta kevaka me, e sega wale ga ni rawa ni vosota o Dems. Vata mai Avu. Me vosoti. Me vosota wale ga koya. Me lai vuli toro cake wale ga oti ni Avu Australia. Sega. Rogo sa me wili lala. Ni sa tu. Rogo, rogo. Me cava, me cava. Sa tuki oti na visa ni tini aua. Io. Sa tu marautaka na nona vale na ka kece. Sa sui oti na nona icurucuru ni vuli. E sega, Dems. Io. E vaqo. E vaka ni kilai levu ni noda Viti. Io. I vuravura kece. E dua ga na dalo. Io. E dua ga na dalo e kilai tani kina. Mo qai dusia tu vaqori. Na vanua vakaturaga o Cakaunitabua. Sega. E dua ga na dalo. Dalo cava? Malakadina. Sega, sega, na sega ni me sa dregati iko na Malakadina, turaga Taumika. Io. Sa dregati koya tu, sa sega ni biuta. Io, koya sega ni dregati marama naita. Io. E? Io, sa tukuna koya me marama naita. Kevaka o vodo ni mataka. Io. Iko ni mataka, sara, sara. Me sa vodo marama naita. Kevaka o vodo. Se bera ni o sobu, sa raica na Facebook niu sa qiqi. Ala. A qiqi cava wale. Aso, aso. Au sa vaqo, ie. Au tiko mai talanoa tiko mai ke. Sega, e dua na ka dina ya, e? A cava e dina? Sega ni dua na ka e dina na veitalanoa qo. Sega, ya na dodomo. Io. E tiko, ni taciqu tamata rairai vinaka. Io, sega, sa qai tarogi kita, qai caka vakacava, qai caka vakacava ni nona, au tukuna ga ko vei au. Sa tuki oti tu o ratou na nona visa. Io. E, o koya ga na visa au qai tukia i muria. Io. Qo sega ni tuki dua tale ga, au tukuna ga vua. Right. Ni o se bera ni kele o Australia, au sa qiqi. E tukuna sara ga o tina vei nodratou, au sa sega ni vuli. Ba, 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 ba. Io, baleta ni o ciko koya volai tale ga na yacana i vola. Vola cava? Temesi. Temesi qori na dau. Ia, vei keda duidui tu na dau vuli vakawati. Au a gade dua na gauna i Nadogo. Io. Au qai kidacala, io, e dau o pasi sobu mai, keitou sa lesu mai na teitei. Vakarau tu dua na mataveivakalotutaki. Oti au sa dau sara yani. Na open air. Keitou gole sara mai na koro Sasa, e? Na Sasa. Tiko, tiko, na Sasa. Io. Keitou pasi mai kina, keitou sa caka sara vou. Kidacala dua sa kaci toka mai muri. Taivesi! Taivesi! Io. Au vaqo, Tonisu na qaqalo. Oi, Taivesi. Taivesi, au sa vaqo, kakua ni veisautaka tu na yacaqu, na yacaqu qori au qaqara bula mai na iVola Tabu. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ia, vei kemuni kece na veiwekani sema tiko mai na yakavi nikua, ei, toso, toso tu na gauna, e? Donu vinaka. Nikua sa siga Lotulevu tale tu. Right. Kei mataka sa Vakaraubuka, qai yakavi ni mataka. Isa, oti na Dredre Ga Mo Cegu yakavi ni mataka, iko sa gole sobu. Io, oti na Dredre Ga Mo Cegu na yakavi ni mataka, sa na gole sobu tu i Nasavara. Ia, da vakavinavinaka tiko ga vei Punjas, proud sponsors for the Fijian Drua. Ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda, ena Dredre Ga Mo Cegu. Io, levu ra calata na macala ni qito nikua, ena vuku ni sotasota ni Murray Sevens. Rogoca na vanua mo na sema kina na ivolamata ni Viti FM, e? Tiko toka kina na macala ni qito ena vuku ni sotasota ni Murray Sevens. Veiqaravi tiko mai kina o Tutua Ulumalaido, e? Tua na tiko mai kina. Mataka, mataka na tiko mai rara. Sera ga me Dredre Ga Mo Cegu. Vota le kina. Tasi tale valai, tasi tale valai. Dau tukuni vei na koro, tasi me amugati. Ia, vanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na. Na Vutao Samuela, dua na vosa. Na cava? Na toso totolo ni gauna. Ke me wati mo gauna, vakabauta drau na divorce. Ena nomu yalomalagi. Na dau yalobalavu tu vei iko. Ei, na gauna kece o vakaitavi kina e aua. Nomu bera. E dodonu me dau e aua. E sega ni dau. Iko tu, dau miniti ga. Sega ni da raica. Io. Siga tale ni tomo italatala vaqo iko, au vakaimulu na kete qo le au, au vatia, au le vaqo. Tamata qo e cava tiko e leqa tiko na qavo qo, sa dau. Tavale, de mesi mo qarava dua na itavi, qarava sara e lomamu dina. Io. Koya gona qori koya e leqa tiko vei iko. Na cava? O dau via miniti ga. Miniti me rogoca. Tavale mo qarava sara vinaka. Cakava vakavinaka me vakayaua na nomu cakacaka me rawa ni mawe. E? Ko na nomu miniti, ko qori, ko vatu kina. Eda qai vakasamataka o keda, e? Kevaka na gauna, e? Meda dau bula vaka, me bula vakataki keda, sega. Io. Keda dua na ka na noda vulici, vulici e levu na ka mai vua. Qori. Io. E, na time, e? Na gauna. O keda meda veitokani vinaka vata kei gauna. Io. Baleta, au mada ga au vakila na gauna, na, qo noqu lori ni curu tu na garaji. Na noqu time-taka na basi. Na cava e vu ni kena nona curu tu na garaji? Au tukuna vua, e, curu mada vale, gunu Panadol. Vakataki iko ga. Oi. E, ni au de lakolako, au sa vaqo. Baleta na iwiliwili ni tamata e dodonu me vodo. Iko na vakausa tiko vei iko sa sivia. E, na baleta na leqa. Io. Na turaga qoka. Qai dau suka mada ga vei yakavi. Au qai dau kerekere vua me kerea vodo vata sa sega. Io. Sa kaya o koya sega, au dau cava na Dredre Ga Mo Cegu. Au dau cici tani gaunisala. Qo i tani gaunisala, au dau vakaraica tani so na tamata me vodo. Tabu, tabu, private. Io. Io, ko dau vodo na tamata, e sega ni job. E vakavodo koya ga me dau tekiri na loloma. Io, qo na kai Samaria da loloma. E loloma, de misi, na gauna qo na cava tukuna o Tua, na cava e uasivi duadua vei iratou? O cei, na cava e uasivi? Sega ni tukuna o Tua. Na cava tale, na yalovinaka, na cava soti, e uasivi duadua na loloma. Oi, sa bau veicalati sara ga. Na news na vakabauta na loloma. Na vakabauta na loloma. Io. E uasivi duadua na loloma. E dina. Au rawa ni vakavodoki kemudrau free. Ia, mo drau nanuma. Na motoka ni kena curu ga i tuba, na curu ga i tuba vanua tu kapa. Ko sa veisau na kena naba. Ko ni qai nomu qai lewa. Ko sa veisau kena naba, LR. Sega. Ko ni vinaka tale na ka vinaka nikua. Levu ra sema tu mai, au vakabula vei dua na turaga mataqali, turaga ni Namosi qo. Dau vakarorogo tu mai na veiyakavi taucoko sara mataqali. Vinaka vakalevu sara na dau Antonio. Antonio, vakanuinui vinaka tu yani, sema sara tu mai Australia, na veiyakavi taucoko sara. Sa vagolea kina na vakanuinui vinaka. Bula vinaka tale ga vei tavale Mosese Vokula, kei ratou nomudou squad, dou sema tu mai qori mai Australia. Io. Vakanuinui vinaka na siga nikua na vu ni qaravi itavi kei na koro vakaturaga o Nakavika mai Namosi. Alright. Ena kena matavuvale, dou bula vinaka, vakabibi na tikina vakaturaga o Wainikoro i Luva. Vakabula tiko yani vei Antonio Mataka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecavi iratou na sega ni dau calata tale ga na Dredre Ga Mo Cegu mai Kuwait qo. O, dou bula. Walo i Gauna Vou. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai kei kemudou na vuvale na KTY. Io. Mai Gillingham, mai UK. Meme Nakalevu, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. O ratou mai Vione qori, ena yakavi nikua, Lot 75. O Vione, right, dou bula vinaka na sema tiko mai Vesivesi. Right. Lot 75 Vesivesi Road Kinoya. Right. Vei Lele Lasaqa Rabonu. Io. Me qai nanumi tale ga kina o keitou kece sara. Na veiwekani na vuvale ena bogi vinaka nikua. Right. Isa, vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vaka tale ga kina vei cei qoka? Asnil mai Rongten Sakoca. Asnil, bula vinaka. Io, na draiva ni basi ni Tacirua. Donu vinaka. Tukuna o koya, o Sakoca o koya na siti. Sa bula Sakoca. Ia, yasayasa qori, neitou yasayasa. Io, e? Keitou tu ga vaqori, keitou ni sa na dua nodratou. Matava vakayakali lailai. O Sakoca. Vaya, vaka me mani vusi. Io. O Sakoca tiko i Valelevu. E tiko ena yasayasa vaka Tacirua. Oi. Ia, daru na tovolea mada mo veiseseki mo kila na vanua. Na qo. Sivi na, na kena duidui o keda. E? Keda da tiko na noda vale, da qarava tiko na noda vuvale. O qe qo, ka e leqa tiko vua, e veiseseki. Io. E sisi cake, sisi sobu. Na cava qori na lako vakaveitalia? Kaya, na vanua na mo veikilai tu ya. Na veitosoyaki. Vinaka na veitosoyaki. Raica qori ko biubiu mai na koro, o toki mai Navua, Navua i Nadawa. Io. Sa da mai veikilai vata kei ira na wekada, ira noda neighbour ka vou. Vinaka meda dau veimaliwai vinaka tale kei ira noda neighbour. Qori. Ira noda itokani. Baleta o ira ga qo era sa mai wekada tu i koro ni cakacaka. Donu vinaka sara. Maroroi vinaka, so na gauna ko na gole i dua na vanua. Isa, au kerekere qai raica toka na neitou itikotiko. Qori. Keitou sa gole. Keitou na lesu tu mai ni siga ka. Right. Loma ni maliwa ya, kevaka e dua na ka e tavosa e loma ni vale. Io. O ratou sa na kida mai. Sa na kida mai, o, tou lai rau ma dua na ka e rogo mai ke o ratou ya, ratou tatau me ratou lai na koro. Right. Bera ni da va tu ya. Tu kina. Na noqu next tuvatuva qo mo sa toki sobu lolobu. Volekati Dems. Sega, i qori kila na cava, Dems. Ai. Na yaqona kece volitaka tiko qori. Ena sega ni dua na veva na vakarautaki se peni. Loloma. Nanuma na vosa ya. Loloma. Na vakabauta na nuinui na loloma, e uasivi dodonu. Na loloma e ni muri, na dodo i ke. Mo nanuma tiko. Ia. Na veika taucoko, mo nanuma na ka tukuna o Tutua, mai vei iratou kece, e uasivi duadua o loloma. Na macawa sa oti a sa vakadeitaki ni na siga Vakarauwai qo tou na sota kina i na battle. Na battle. Na, io, na draki. Io. Na draki eda sotava tiko qo e cava, cava drau nanuma na veiwekani? E sega, na qai leqa, na qai leqa na sega ni rawa na nomudou battle na siga Vakarauwai qo ka. Baleta tou na tomika mada ga na ni calata. Io, na lai. Baleta ni na oti na qito ni matimi ni Fijian Drua, na cauravou. Io. Eratou na qito tale ga na gone yalewa. Qori na yacana vakaviti na rere. Sega. Yacana vakawainunu na talasa. Talasa. Talasa sa vaka na era sasa. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veisau. O vuli timi vuravura. Io. Ni kosa na qai vuli timi Viti. Awa, awa, no wara na segment ka tarava, e? Right. Da vakavinavinaka tiko vei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ena iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, na vakadromusiga, da vakavinavinaka na veitokoni vinaka ni Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. E au tale o Mika Qalobula. Ei, sa turaga tani qo. Qo tale ga o Demisi Kakaya. Sa na mai sini vakayacori na battle na macawa qo. Rere! Va happy birthday tiko vei kemuni kece sara na cabeta bula nikua, dua tale yabaki vou ni nomuni bula. Io. Ena yasana e 14 mai vanua tani vei kemuni na weka ni station. Alright. Kei kemuni na dau namaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Rogoca, vakanuinui vinaka ena nomuni siga ni sucu nikua. Right. Ka vakabibi tiko vei Atu Kurumudu. Io. Ei, dua tale ga dau Dredre Ga Mo Cegu. Io. Veiqaravi tale tu ga na Viti FM. Happy birthday vua ena siga vinaka edaidai. Io. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei tamai Debora kei na vuvale dou sema toka mai qori mai Newtown. Right. Vakabibi tale tu ga vei Tutua. Io. Mo nomuni veiqaravi na Tabadamu Sevens. Right. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Qo Tabadamu Sevens. Kemuni macawa qo ni gole i vei? Keitou. Kemudrau. Keirau Waratasi. Alright. Sara yalewa. Qo na qito. Sara yalewa. Karua ni qito. Karua ni qito na matum ni yalewa, e? Vinaka mo matadua, io, mo yaco kina bula mai na matarua ni valavala ca. Kemudrau vata kei nomu tutua, Mari Sevens, rogo, Rose Mari Sevens. Rau na veiqaravi tiko na rara levu mai Laucala, Sara Tagane. Donu. E? Donu. Right. Rau tiko kemudrau vinaka tiko ya. Era na qito tale ga mai ka na cava na gone yalewa. Sega, sega, e. Mataka nikua rau sa doladola tu kina matimi ni Viti beka. Kei na matimi ni Army. Seahawks. Ratou na gone yalewa. Seahawks, e? Io. Local qori. Maris mada ga, ratou qito kina na cauravou ni Niusiladi. Ratou na timi ni All Blacks. Qori. Ratou vakaitavi tale tu ga kina. Na dua na veiqati vinaka na yabaki qo. Tiko na matimi ni Lavidi, au a mada. Timi ni La. Sega, sega, io. Io, timi ni Lavidi. Right. Na timi ni Army, timi ni Fire, timi ni Uluinakau, timi ni Ravuka Sharks, timi ni Dominion. Levu na veitimi ka ra na veiqati. Timi lelevu mada ga i Viti ya. Niusiladi, toka mai ya na timi ni DXC Barbarian. Na US Navy, US Navy. Na kena timi tale ga tereni tiko na Albert Park. Sa dina. O ratou na Mataivalu Way. O ratou tereni tale tiko ga. Ia na point table, io, point table ni Seven Series, eratou liu tiko na matimi ni Bale kei Lavidi Brothers. Sa dina. Kevaka e mani sega ni dua na timi, eratou tale na. Io. Sa ratou tiko na idabedabe. Io. Sa ratou vakadeitaki iratou tiko na idabedabe oya. Me ratou na qai soli vei iratou na icocovi ena Marist Sevens. Dua na timi qo, qo ra sara tu ga na talavi ni nodratou toso mai, e? Na matimi ni Fire. Qori. Io, io, dua. Matimi ni Fire. O ratou na cauravou ni Lavidi, levu vei ira na gone era gole tu qo i Georgia, ko ratou lewe tu ni matatimi. Io, io. Koya vaka e lutu sobu kina nodratou style ni qito. Qori. Na gone Lavidi. E sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara na veitimi, vakabibi tale na dua na matatimi qo gole sara mai na koro vakaturaga o Natokalau se na Korovou. Na Korovou. Kubulau Bua. Saint Teresa. O ratou na matatimi ni White Dove Brothers. Right. Sa dina. Io. Mai na koro qori. Io, nanoa kei tausota tu vata kei Ciku. Io. Vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi kei na qito ena siga nikua. Kerekere sara na veitimi ka ra na vakaitavi tiko na under 21, timi ni marama, vata kei ira na tale ga na timi ni turaga. Io. Veiqaravi tiko vei ira. Vakabauta tiko vei iratou. Isa, vinaka, vinaka. Ena kaukauwa ni noda veiwekani, me veisemati. Ko wale ga ni da kai Viti Levu, me da tu ga i Viti Levu, da semati keda. Sega, eda tukuni, bibi ni yalewa. Eda tukuni ga mai vei keitou mai Cakaudrove. Io. A totomo dina. Io, a totomo dina. A totomo dina. Kemudrau, qo iko, sarasara ga i Suva, sara vei ira na ka kei rau sa na mataka na Waratasi na qito kaukaua na Vakarauwai. Io. Matai na qito tiko ratou na cauravou. Ni sivi na 1 ena 5 na miniti. Ni oti oya, rau sa na qito na timi ni marama. Awa, ni oti mada ga na siga nikua, drau na gole i vei, oti qo. Au oti qo i vale, pack na noqu yaya, vavarau tiko ni mataka, gole mai me Dredre Ga Mo Cegu. Oti na Dredre Ga Mo Cegu, keitou sa gole sobu i Lautoka. Ona kena mata cici wavoki. Ona gunu yaqona nikua? Must. Must ga gunu yaqona nikua. E, gunu yaqona na veibogi. Kevaka o sega ni gunu yaqona, o tu mate. Mo sega ni tegu. Tu vaya. Ya, ya, mo rada, mo rada tiko na battle. Rada? Io. O koya ni sega ni gunu yaqona, e mosi na ketena. Mosi na ketena. Ke sega, mataka lailai mosi na uluqu. Au mo gunu yaqona vakalailai. Ni suka na bogi qo, ni suka na 12. A veivale, au na sega ni moce. Dua tale na tanoa. Rua na taga. Qai lai moce tiko na rua. Politi Viti, boy. Vuravura, vuravura. Vuravura. Ya gona sa tukuna via toso voleka tiko. Dina na noda taledi. Io. So ra lagasere, so ra qito. Io. So ra kena gona tiko. Dau veivacu, e. So ra dau, kena dau na droini. Koya gona na taledi na gunu yaqona. Io. E, au na gona na taledi. Io. Na gunu yaqona vata na kana. Sa dina? Io. Au sega, ko me sa kau se jail. Mele, rai mada. Au sa vinakata tiko mo toso voleka vua na dua na vale. Ko ni toso mai. Ko e volitaki tiko kina na yaqona. Toso tani, toso tani. Vata dau leqa tiko na yaqona, ni dau soko ena 12 na bogi levu. Io. O qai dau vaqaqara tale. Na gaunisala mai Nadawa, back road mai, donumaki kina o Yakele. Qo sa kemu tu qori. E, vei kemuni na veiwekani, duidui tu na noda taledi. Io, cava nomu taledi? E, noqu taledi, so na gauna mo wele tu, o qai dau vakananuma mai, au sega ni dau cavuta vei Talia, baleta e dau maroroya. Qo na noqu secret. Oi! Na secret vei Talia, bitabita mai. Au dau vunitaka na noqu taledi. Sega ni vunitaka. Okay. Me vaka ga sega ni vunitaka. Na noda tiko vata na 2017 ke. O koya dua nona taledi tiko na wede. Wede. Na wede cava? E tiko vata taledi tu na wede. Sega, kevaka e dua cavuta na wede, e levu tu na kena ibalebale ni wede. Io. Na vosa qo na wede, e levu tu na kena ibalebale. E cava, cava, cava? Wede va na kakana. Io. E? Se nomu. Iko na matana. Na wede va na vaka mo, kila? Na wede vaka nomu, na yalomu, io, e goleva. Io. Wede vaka kakana. Se ko raica me dua na ilavo tu vaqo. Wede ca na ilavo. Se raica dua na talevoni ni loma. Wede va na ilavo. Wede ca na ilavo me taqiri. Na vale sara sara tu mai na yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi. Didi ni noda sema kina, na nanuma tiko na draki. E, kevaka na vuli ya, kevaka na vuli o tua. O tua mai lo. Io. Sa gone ni vuli? Io. Tukuna o makubuqu, i tua. Io. Ko iko vuli mada mai vei? O, totoka. Io, tukuna, io, na makubuqu. Mai. Ko yau, kena isevu meu pasi mai Seleneyau. Io. Meu laki vuli sara kei ratou Feinau. Kena ibalebale ko isevu ni gone sara ga. Isevu ni gone. Au pasi vakavinaka mai Seleneyau. Qori. Meu a laki vuli sara kei ratou Feinau. Io. Kila kema. Isa, malo. Ko yau, au talaci, au talaci vakalotu. Donu. Au talaci tale ga vakavanua. A cava tale? Au talaci tale ga vakamatanitu. Kena iotioti. E tolu ga. Io. Ni rau yani ki Ugutu. I Ratu Finau. Io. A se sogo tu na matamata ni koronivuli. O, totoka. Io, a se caka tale tu ga. Io. Qo na kena se qai tara na koronivuli. Qai sa sega ni rawa vei noqu tu me kauti au lesu tale baleta. Io. Ni sa ratou caka oti mai na kequ na matanitu. Au a talaci mai vakamatanitu, vakalotu, vakavanua. Sa mani biuti au tu ga i kea Ugutu. Oi, leitu. Ia, i Makubuqu. Mai. A noqu yabaki taucoko ni vuli mai Ratu Finau. Ia. Au tara koronivuli. Na dredre ga mo levu sa na mai cava toka i ke. Ia. Vinaka ni marautaka na noda veitokani ena bogi vinaka nikua. Na makete tale mai ena yakavi ni mataka. Da vakavinavinaka tale vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E au Mika Qalobula. Samu Turagatani. E qo Dems. Ni kalougata.